CNDF pawl zong kha chim ka nu hna. Ral kan sung ti i vei lungfak ding zong vei kan duhpi hna lo. Ral kan sung ti i ngeichia ding zong kha kan duhpi hna lo mu CNO CNDF pawl kha. Keimah tu nih vei ka lung a fak deuhmi cu nan cungah ka lung a ṭha lo ngaimi cu nan lungput hi nan thleng ah tu ah khan a ṭha lai. Lungput ṭhalo hi rawknak a si ti tu kha fak deuh in van ruat hna u. Ral kan sung ti hna hi nan lung ah i chia hlah u ti kha van chim hmasa ka duh. Cun India nih Mizoram Chief Minister hruihran i advocacy group nih an tuahpiakmi hi demand an tuah cio. Demand an tuahmi ah hin ka zoh tikah CNF pawl nih demand an tuahmi le anmah CNO pawl nih demand an tuahmi ka zoh tikah CNF pawl nih demand tuahmi hi e ti ko u. Hihi a ṭha nan ca zong a ṭha ko. Cucaah CNF CNA zong hi ralpi hmu ti hlah u. CNF CNA hi ral bantuk in nan hmu lengmang ahcun zeihmanh khawng nan pem lai lo. Tabo ṭungi che zong nan hmu kho fawn lai lo. Cun nan duhmi zong kha tlamtling lai lo. Khate kha van chim ka duh i lawlaw se cu CNF CNA demand kha an hna tla lawnglawng ah khan remdaihnak catuah khawh ding a si lai. Khate kha van chim ka duh i lawlaw se cu a tlamtling lai lo ti kha van chim ka duh. E an demand hi dong ho CNO CNF demand ho a tha lo cu khakha vai atu ina van fiangter ko lai o kai lo. Falam peng lawng hi kanmah CC he kan i pat vai ka chim lai lo. Ka chim cang kha. Thantlang cu a hlan bantuk Thantlang a si ti lo. Tawe a cheu cang si ta. Kha ruat tuah u. Falam lawng hi zo hlah u aw. Thantlang cu a hlan ma Thantlang a si ti lo. Tawe a zok cang. Keimah sinah hin ka office ah hin mi pom ka tuah le Chin State a thar in Chin State ka tuah le ti ram hi ka ṭhen ṭhat i mah ahcun Thantlang le Thantlang hmunhma le Mara ta hi Mara ta ngan diu cang tinak kha si. Mara cu zei ruang ah dah a ngan diu ti ahcun Matupi peng ah ram kan nei. Cun vei Palewa peng ah ram kan nei. Thantlang peng ah ram kan nei i mah pathum cu kan fonh i Maraland kan ti i hmailei cu Lailenpi myo ne ah kan khum te ding kha mu. Ahohmanh nih sawdaka te ding zong um lo, piatana zong kai ding kha um lo. Mah map kha ka van tuah i atu i a tangmi Thantlang i map ka van tuah tikah kanmah Mara Lailenpi myo ne cu ti ka van ti ko lai aw a kau deuh cang lai. Khakha ram cu ka rin sersiam cu ta. Natein Matupi myo pawl khi Mara nih aa lak lo. Cu bantuk i Thantlang myo pawl khi Mara nih aa lak lai lo. Cun Palewa myo pawl khi Mara nih aa lak lai lo. Mara an umnak te ah khan Mara aa lak ko lai mu. An khua te kha. Khakha si ko. Cu ve bang i cucu Thantlang cu pathum ah a ṭhen cang ka ti cu mu. Cu ve bang i Matupi zong khi pahnih ah pe pathum ah a ṭhen ve cang cu. An holh lo. Zotung, Lautu, Mara tiin Matu zong cu aa ṭhen caw. Kha cun Tunzan zong khi Thado le Hualngo nih aa ṭhen cang cu. Tunzan pakhat mah holh lo. Cu Tidim, Tidim myo ne khi Sizang le Hualngo le ti aa ṭhen ve cang cu. Ya Falam lawng cu aa ṭhen ṭung lo. Ya Falam cu tluk cu vei nan lung a fak. Hoi tong lomi ma nan tong? Tha tein question ka hal duh hna. Hoi tong lomi ma nan tong? Hakha pi cu tawe bak aa ṭhen. Hakha mi nih cu ka mipum khi va zoh hna u law Senthang ram le Hakha atu i a tangmi ram khi ai zat bak si. Hakha zeihmanh an zai lo. E a ṭha ko a caan a cu cang le mu kanmah kuttang ah nan um lengmang cu a ṭha lo an ti. Hakha myo pi cu anmah nih an ting ko. Hakha nih an co ko. Senthan nih zeihmah a cu lo. Senthan pawl an umnak te khua te kha an i fum tawn i Surkhua myo nih ah an i cang te ko lai. Cu bantuk i Falam cu kha Zangiat ti le Hualngo ti le Ngawn ti cu Renkun ah ka um ka hrimhrim ah hin hi hna pawl cu Lumioci an si i hmailei hna ah mu anmah te ah um khawh ding si ti hi ka rak thei ziar cang eh. Hakha myo nih ah Lumio 12 kan um ti te hna kha ka thei tuk. Anmah Hakha myu nih a tin ti um le Rengkun ah khin phuaisian nei cu. Mah lio ah khan ahodah ukatha ṭuan ti si cu Pu Lian Cung Nung nih ukatha ṭuan deuh si cu Lian Cung Nung cu ko hoi si cu. Mirum taktak a si mu. Mah khan 12 i nan miphun hna ka thei tuk hme teh. Ka thei i mah miphun hna kha dihlak in ukhruainak kan pek dih sia cu Hakha cu um ti lai lo te nan ti. 12 kha ukhruainak ti te um kho ding an si lo. Kha bantuk hna kha propaganda tuah ding si lo. A tuah kho ding an um. Abadabia ah avei van tuah tuah ka van chim tuah rih lai. A min ka van chim lai rak ka ngaithiam ko u. Reverend Hre Mang nih bia chim. Reverend Hre Mang khi zei bantuk minung dah si ti cu atu cu ka van theih pah cang. Kei hi mi kong a hlat hlai kho taktak mi ka si cu. Mi kong ka thei lo ahcun mi rung mi ka hruai kho hna lai lo. Cucaah nan kong hi vei study ka tuah lengmang. Kei cu psychology i master ka si ko na te mu. Anthropology in ka si lo. Psychology in ka si. E, Hre Mang nih a chimmi cu Hualngo cu Zahau nih kan rak ukmi si a ti. Nanmah Chinland Council pawl hi pre-independence man nan si, independent hnu man nan si a kan ti cu mah vei myo ni ta kong kha si ko cu lumyo kong kha. Kanmah cu kan chim lengmang te pre-independence ah kan kal kanmah Chinland Council pawl a si cu. Khati ah khan Hrema nih a chimmi cu Reverend Hrema nih a chimmi cu Hrema ka ti sual. Reverend Hrema nih a chimmi cu Vei Hualngo cu e ti Zahau nih kan rak uk tongmi si le atu zong hi Zahau nih kan uk lai. Cu ti nan ti ahcun a ti. Lai ah ka thei bak. Asia cu ka chim lai. Ka leh ahcun ti Mara rampi khi Cinza nih rak uknak ram a si. Thantlang Cinza nih kan rak uk. Kei hi Cinza ka si cu. Bawi a kan lak ta. Kanmah nih kan uk. Marapi cu Cinza nih kan uk lai ti si ahcun a ṭaya lai maw siapa chim tuah. A nga lo. Mara nih an thimmi, Mara luthu nih an thimmi Mara pa nih uk cang lai. Cinza nih uk khawh si ti lo. Ha, atu ah mu. A Mara ram cu um lai. Cucaah Hualngo cu amah te um cang. Hmailei ah Rikhoda myo nih a ai cang tek lai. Zangiat cu amah te um cang. Hmailei ah Weibula myo nih a cang te lai. Anmah khua te um cio ko cu. Khakha hramhram in Falam myo nih ah nan um ṭhan lai ti i namtong i va tuk cu a ṭha lai maw? Khua ruat u. A si kho hrimhrim lo mi tuah hlah u. Nanmah lawng nan si lo. An lu uzi hme cu taung ka nan um cu. Zanga hna ummi, thonga hna ummi na ho kha nanmah te uknak kha a ti hnga kan piumi si lo Chinland Council nih criteria ṭha te kan tuah i khua a ne sung khua 20 a si lai. Taset tasa te ma khua hna cu an um lai. An lu uzi thong hra a ne sung um lai. An hol ṭha tein titan te um lai. An sape ṭha tein titan te um lai kan ti ta. Atu i ngon hna khi mu. Ngon hna khi Falam myone ah a hlan te hma rak um ding si lo. Tidim myone lei kha rak um ding si ngon pawl khi mu. Tidim lei khi nan idea khi ngon khi kei cu study ka tuah dih. Cucaah Falam khi myone khi an hrawh ti rak kan ti hlah u. Anmah pi tu lu thu nih titan te an um dun hu cu e ti ko hna u ca. Nanmah Falam myo pawpi cu um ko cu ta. Nanmah Zahau le Khuasim le Bawn nih cun nan uk te ko lai cu ta. A dang rampi um rih ko khi ta. Falam myo khi ahohmanh in chu lo. CNA cu mu ochozi tuahnak nawl a nei lo. Khoika paoh hmanh ochozi tuahnak nawl nei lo. CNF CNA nih hin. Ṭha te i fiang u. Falam an i uk hrimhrim lai lo. Chinland Council zong nih a siang lo, a chekhang upadi zong nih a siang lo. Mara ram khi CNA nih uk khawh, CNF nih uk khawh si lo. Kakuayi tu cu a herh ahcun kan lak piak lai. Cucaah kha bantuk i a herh lomi propaganda kha tuah hlah u. CNF CNA cu Chinlung te ah hin simang khang khoi mu te an tuah. Mu khoika hmun hmanh ah ukhruainak kalpi ding si lo. Natein pakhat ṭha tein nan ruah lai. CNF cu ṭawnhlanzi atu 2021 hnu a rami si lo. A hlan tein Chinpi tamrawpi rak si tikah nan duh zongah duh lo zongah nan cohlan lai. A thazaang nan pek lo zong ah kan kuai hlah u mu. An ṭhat lonak um tu ahcun nung we phan lai. Sian nih hraw hna i tim hlah u, nan hrawk ko fawn lai lo. Cu ruangah Chinpi tanan talia ah Chinpi ne papo ah kakui cu a tuah lai. A duh sele kakui zi ruangah a herh ti san sakhan hna tuah ko lai. Natein Falam khua chungah a um hrimhrim lai lo. Falam khua chungah cun nanmah CNO te nih Falam Pitu Chui te nih tuah u. Chinland Council zong nih nawl kan in nei lai lo. Chinland Council chungah nan luh lo ahcun nawl kan in nei lai lo. A phung si lo si ta. Khakha si. Cucaah a herh lomi hi chim lengmang hlah u ti kha vei tari pe na zong ka van chim ka duh kai lo. Se a fiang a fiang ngai ko tiah a ka ruah e mah a van chimmi ah khan tampi chim ding um lem ti lo. Mah kha kan zumh duh lo tu ah khan cun phun dang kha si hnga e van chimmi ah khan a van fiang ngai ko. Se vei pakhat te cu sia tu lio hi online and social media hen ke comment le caphot tete tam ngai mi cu. Hakha le Thantlang hmanh lak khawh ṭung lo ah mi lak cia mi kong ah nan buai hei ti bantuk tete khi a tampi khi a um tawn le hi kong ah hin zeitin khan nangmah pumpak nih na hmuh ning na ruah ning si Hakha cu Hakha lak le lak lo kongkau kah le kah le kongkau hei ti bantuk tete ah hin khi biasi phai khi a tam ngai tawn e. Khi khi kong ah khan zeitin thla nangmah nih lehnak na van kan tuah piak khawh hnga? Si, a si ko. Kei cu na kan wen phan ah hi mu ka cohlanmi tampi ko. Zeiruangah dah Hakha nan lak khawh lo? Thantlang zong nan lak khawh lo. Asi Thantlang kan lak khawh lo. Ka vun khan ko. Rak kan ngaithiam ko mu kan lak kho lomi kha. A ruang um lai cu kan lak khawh lonak cu kan i timtuahnak hna, kan umtu ning hna, kan thazaang hna, Pathian hna a tla lomi hna zong um rih lai cu. Khakha cu kanmah pal si ko seh aw, kan lak kho rih lo. E kan lak khawh caan cu a phan te ko lai mu. Khate khu cu amah kan van khan ve lai. Cun a hlan ah ka rak chim cang kha. Taung palong pawl nginau mahamei tongphui hna zong cu an hma kha rak kal tuk le vung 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 a van tu thluahmah le pi ung lui hna kha an van lak lai ti kha a fiang bak. Mah lio zong ka tha tho ngai. Cun kanmah zong kha Tidim le Falam kha lak kan i tim i a kan khamh. CB pawl nih kha a kan khamh kan CB an um rih lo aw. CNO nih a kan khamh. ZFU nih a kan khamh i Tunzang zong kha zarkhat bak ah vukvak kan i lak kho ve. Mah lio ah khan nawl kha rak kan pek u law Falam zong kha luklai kan lak kho lai. Tidim zong kan lak kho lai. Tunzang kan lak kho rih lai. Mah hnu ah khan Matupi lei kha kan kal tikah Matupi lei zong kha Ṭamhan hi lei kha chambaunak an nei. Ṭamhan hi nih khan ṭha tein lawmkim te pawl nih khan ṭha tein agreement an tuah kho lo ma si hnga. Ra u kan i ṭhen cang. Tayin Toyan hi an ti maw? Mah lio khan CB pawl nih AA nih an lak lai i hika lei hi kanmah nih kan lak lai ti i lawmkim nih ca kan chim le aw a si cu ṭha ti kan van kal hnawh tikah cun a cu bai kan i cu le ti saka saka kanmah le kanmah i karna tiang kha chuak kha AA le kanmah kha khati kha i cu bi kha kan lak thluahmah ko an lak thluahmah ko kha kan lak thluahmah ko kha mah tiah kan lung kha van tho ngai keimah zong nih ka van chim kha lai ah a lar ngai mi kha o ka aw kha an tan le ti Hakha cu nau song ma ve tei me ka rak ti kha i hna thong hna se le hlan ah kan tei lai e Hakha hi cu nau song ah ka rak ti i si yi cu mu A lehtalam hoi i Taluk nih Mahamei tung nginawng pawl kha a tlaih dih hna le an hma kal ti lo. Cun khika lei zong nih an hma kal ti lo. Mah hnu ah kanmah le kanmah kan bawi i Thantlang kha i tim lo bu pein kha te Thantlang tuk ding kha kan i tim lo. Chinland Council nih Thantlang kha tukmi si lo. Thantlang nih kha private kha van tuah ko ee. Ka van chim lo lai mu. Thantlang CDF nih vu a van tuah tikah cun i zuan holo le a ṭha ti lo. Anmah ti lio operation 1 2 3 4 tiang khan kal le. Mu cucaah pei hlan ah kha ka ti cu tilim tin ha hi a min thleng ko usi ka ti cu ta. Siatum operation ti cu ṭha lo ee ka ti cu. Mu zia Khrihfa kan si i siatum hna mi sak cu a ṭha lo cu teh. Sia pakhat ko cu tilim ti cu. E pakhat pa nih a min cu ka chim lai lo an khawngsong pa nih a ṭha tuk ko sa bawi kung tilim ti cu mu siatum dotlami si le a tei hlan chungah cu ai ṭhuat lengmang lai i a tei tian aa ṭhuat lai a ti. Ka dua i ṭhuat lengmang cu ma duh na duh voi khat te a tei cu a ṭha lo maw? Kan i ṭhuat lengmang ahcun mi tampi kan thi lai te ka rak ti. Mah tilim hi aho nih dah sak ti zong cu atu cu ka thei cang. E anmah research paper an ṭialnak ah research an tuahnak tilim ti te hna Research an tuahnak ah an hmanmi kha mah research a tuahtu pa nih thesis ṭialtu pa nih cun tilim ti cu a hman ko cu ta. Aw kha bantuk hna tiang kha khua ruat hau Thantlang kong kong ah khin. Cun min duh ruangah zong ah hin raltuk ding si lo. CC nih kan tei ti te hna hi mu a ṭha lem lo. CDF Thantlang nih kan tei ti te hna a ṭha lem lo. Bu khate tuk i tei kha ṭha. Min lan tuk nua rang ah raltuk ding si lo ti zong ka fiang tuk. Ah CDF Mara nih kan tei ti te hna hi mu a ṭha lo. Lailenpi hna ke CDF Mara nih kan lakmi si lo vai kanmah lawng kan si lo cu. CNN ha tel cu CNN nih BP kan lakpi cu ta kanmah CDF Mara kan i tel cu. Lautu te zong aa tel ve sa ta. Kan tei ti ti te hna kha keimah min ka sakmi nihin siseh ti te hna hi tha lai lo. Cucaah i timtuah lo bak ah khan Matupi ah khan ti kan hmai zong kha chia ngai cu Matupi ah khe ti phio phe kan si Thantlang kha kan van luh tikah Thantlang kha kan tei kho lo nak si. Im hai le kan tei te ko lai. Kanmah Thantlang i kan ralkap hna Thantlang CDF hna tampi an nungnak pek an pek kha. I kan tei ri lo mi sang kha Thantlang hmanh an tei lo i cu kha bang rak nan kan timi kha kan ngaihchia ve ngai. Hiti rak kan ti lengmang hlah u. Kan i nawl hna, kan man hman mi mu. Kan ning zong a za ngai ko. Kan i mawchia ngai ko. Natein Siyi pawl nih an chim dang ahcun teh Thantlang khi cu titan te tuk a ṭha ti lo. Hakha kan tuk tikah khin kan tu chih lai a cem te ko lai. A ruang cu 122 an timi Hawaiza nih khin Thantlang khi a phan khomi si le a nu pui ah kan ka lengmang le aa nai tuk ee ti khan si tikah kan lak kho rih lo nak a si. CB pawl supporter pawl zong mah kong ko ah kha cun rak kan ti ku law kan vun kham pah ko lai. Vei mu, kan tei kho rih lo. Kan ngiang le a si ko lai cu, kan ṭhat lo ruangah a si ko lai. Hmailei ah cu kan i sersiam lai i kan tuk te ko lai. I nanmah zong anmah zong cu Tidim cu atu tiang cun tu lo. Tidim kha kanmah kha tuknak nawl rak kan pek selaw Tidim khi lak a foi cu. Thantlang na Tidim khi a foi deuh hrimhrim. Hakha nih zeihmah bawm kho lai lo. Falam zong kha foi deuh hrimhrim mi si. Cucaah Falam khuapi khi cu nausong ah kan lak te lai kan timi cu era ka ti piak ko uza. Zia ti vei Tidim khi a si ahcun teh challenge kan in tuan hna lai. Tidim khi nanmah CB le kanmah he i bawm i lak ti usi ca nan duh lai maw? Chinland Council duty ka ṭha ne in ka sawm kan duh hna. Tidim khi CB le CC pawl nih lak ti usi ca nan duh lai maw? Mah hnu ah a donghnak ah Hakha zong khi Thantlang cu titan te tuk ma hau lai lo Hakha khi tuk ti usi nan duh lai maw? Mah ahcun AA aa tel in cu kan duh lai lo aw. Cucaah AA he mahamei hi phio cang u CB pawl. AA he i kom ti hlah u. Cu ahcun a thianghlim dih ko lai. I kanmah lawng nih cun kan mawhchiat lengmang le cucu kha a si, a si kho lai lo. O khate kha van fiangternak kha ka duh i ka wung khan zong ka wung khan pah ko lai mu. Ah ka lawm. Mm, mm, mm. Siseh, siseh kan lawm si a vai zei si hmanh ah comment biahalnak tete kha van tam pah i ka van kal pah rih ko selaw pakhat hnih in van tanh rih usih law. I Jeremiah Thang nan van CDF an hmunram vialte cu nan lak dih nan lak dih va si kaw atu a thar in CNDF cungah zei policy dah nan ngeih ti kha van kan hal piak ta lo. Nangmah chim khawhmi phun siama siama kong kau kha. CDF pawl cu nan lak dih ti cu zei bantuk in a seng ah seh vai van kan chim ṭhan tuah law. CNDF an hmunram vialte ti cu Falam peng kha si ko ca fawinak cun. Khan an lak dih ko ca a thar in CNDF cungah zei bantuk policy dah nan ngeih ti kha an hal duhmi si ṭheo lai dah tiah ka zumh. Ka vai CNO le CNDF hmunram hi kan lak piak ṭung lo. Hualngo cu Hualngo nih khan a lak ah a um ko lai si ta. Zangiat cu Zangiat um ko lai si ta. Ngawn cu Ngawn um ko lai si ta. Nanmah Falam CNO CNDF tu nih khan nainganzi a ya in Ngawn pawl zong kha ṭha te chim hna ca. Zangiat pawl zong ṭha te chim hna ca. Hualngo pawl zong ṭha te naingan chim hna ca. Ziah tambo cun nan van tuk. Nan tei lai lo. Khakha Chinland Council he aa pat lo aw. Chinland Council cu kanmah i criteria sang tam han hong kan nei. Neme taset tasat he um lai, cucu bantuk um lai, luzi cucu um lai, cucu kan lehkhan thluahmah ko lai. Rak kan mawchia hlah u. Zia adang ahcun kanmah cu kan um ṭung lai lo. Nanmah te nan um ko lai ta. Falam mi pawl hna cu nan um ko lai ta. Nan duhnak cu CNA pawl CNA pawl nih sakhan an tuah hna atu tiang an zo te ri lo ti ca si lai si ta. A hman ko lai. Tabo tu ni che cu e tin hau ca. An zo te dih ko lai cu. Nizan zong hna ka ti hna cu Hawaii za ah kan fir piak e nan ti le an in fir piak lo. A tha si ahcun an in lak piak zong an in lak piak ko lai a tha lo. Nan chia hmun ah te ah khan a ram cu ka chim lai lo. A ram ka chin ahcun dalan ka si lai cu. Nan chiahnak hmun te ah kha a tha lomi kha um ko. Ka si ko nan Hawaii za kha a hman kho lo. Cun nan hriamnam hna cu nanmah nih nan tuk tikah cun ral nan si ta nan tuk lio ahcun an in tuk ve ral nan si ta ral le ral cu hriamnam cu an in lakpiak dih ko kha ta tampi cu an in lakpiak ko lai. Zia ral cu nan tho. Kha kha si ko. Cucaah CNO CNA pawl for kan duhmi hna cu a cia communist lai in um hlah u. Communist lai cu ZC khan lai lo. Pitu lu thu kha ṭha tein chim hna u. Pitu ṭha te chim hna u. Kha lawnglawng nih khan nan him lai. Cu ti lo ahcun a cia ni nan tuah lengmang ahcun vei kha ngun ha Chin le kong sia lu te hoi lai caw nan ṭhat lo ahcun mu man hnu ahcun nan di ko lai cu ta a dang a tangmi pawl kha tawe Falam tawe kha nan tang te lai i mah Falam tawe kha cu ahohmanh nih tita te na dir kho di nan um lai lo za hau lawng kha tita te a dir khomi nan si te lai. E nanmah cu nan dir duh fawn lai lo. Nanmah hi a biapi bikmi nan si. Falam ahcun myo pawl hna khi nanmah ta a si. E a tangmi tu kha ṭha tein sersiam hna u law nan ni na na ding pakhat hom lai lo. Vai hmailei cu hluduama pawl khi myo nih kha che khan te hui ko lai i myo nih myo nih atu dia ta zong myo nih kan si di lai i hluduama kha nanmah nan si te hoi ko lai. Cucaah kha bantuk hna kha Falam hmunhma ahcun kan in lakpiak lai lo. Falam ah ummi amah te um khomi nih khan an um lai i khakha si ko ee mah kong ko khin Chin le kong si mawl ka rak kan photer hlah u. CNF CNA mawl photer hlah u. Nanmah nan ṭhat ko ahcun nan cungah hi a ṭhat ding lawng te kha si. Nanmah nan ṭhat lo ahcun a ṭhat lo ding lawng te khan si ko lai ti kha van chim ka duh. Van ṭha tuk len ti i a ṭha ko lai si ta. Cucaah Palewa cu atu tiang khi AA nih ca uk cata ti Palewa ca uk. Kanmah Mara ram zong khi Palewa peng lei kha cu AA nih uk cang. Mu Lailenpi zong khi AA i ve oza a kal ko. MDF pawl khi cu zei huahan si lo. Ve li le hrokhrawl le hrokhrawl lawng te an kausang pawl le pakhat ma rin chan on tha lo. An ding an ei lai. Phaisa nan an nei lak lai i e sinah kha an chia ta dek lai i Mara cu khati ha kan chia ding kha si ko. E zei paoh hi mu a ve a organization a bu min kha a biapi lo. Aho nih dah a hruai ti kha ṭha tein hlathlai u. A hruaimi pawl khan si ko cu. Cucaah zei huaha si lomi cu e ca lawm tuk hete. Cucaah e ca lawm tuk le a duh paoh cu tuah kho ve si ta. Khati ah khan kei ka ṭihmi cu Zakhain ram ah khayai a tam hai a tam lo kha cu vum ko selaw kei cu ka ṭihmi cu lawlaw se Palewa myone ah khin AA Zakhain lumio pawl kha tampi an rai ti kha si a chen rak chia mu e ti um thinphan pakhat ummi cu a hlan hrimhrim ah 2019 census ထွေအုပ်စာရင်းဇယားအရ ပလက်ဝမြို့နယ်အခင်ရခိုင်ကျူလူဦးရေ 18 ရာခိုင်နှုန်း um cang. Khate kha nan philh lai lo. 18 ရာခိုင်နှုန်း um cang i atu tawnhlazi hi a caan a rau ahcun kanmah khuami le Mara kha cu va chia ko hna cang. Khuami khi a biapi si khami an timi khi khuami an ti i anmah pawl khi ṭha te khua an ruat hau. Anmah zong khi an rual a hau. Cheukhat zong khi an rual lo, an kawngsong pawl khi rinchanh awl a ṭha lomi hna an um. Khati ah khan kha i Palewa myone ah ummi pawl khi ṭha te khua an ruat hau. Anmah AA nih cun an um duh lonak ding ah khan an tuah ve lengmang tikah IDP an um, refugee an um tikah Zakhai minung nih khin a sa an ṭhu thluahmah lai i kha atu cu kan i man cang an ti lai i hi hnu ah ṭawnhlai in ha a sau sual ah referendum kan tuah lai. Paliwa myo nih cu Zakhain pi ma a um lai, Chin pi ma um lai ti kha Pi Tu Lu Thu nih Sanda Khan zu puai tuah hna selaw me ya kan tei cicek ahcun kan lo cang. Um ti lo. A CB hna kha Mah hnu ah khan cun an i ngaichih tak lai. Kanmah CC zong kha ee kan ti lai i kan lu ah hin ti kan khi kan ti lai i a dih cang ko lai. Khan ha kha ruah lo i mu cu kha ba nya zakhain cu e an tha e an tha an ti lengmang mi kan hnukhor chungah a lu kho lo e a lu kho lo e. Kei cu lumyozi a pin ṭhan takmi ka si ve le ti. Nainganzi cu lumyozi aa thok ko cu. Zeipi bak a si lo. Ka ti ah khan e e hi i kom ti hlah u law ka ti lengmang hna. Atu remdainak ti te hna kan tuah tikah hin e e he hin i kom ti lo i an ra si ahcun tampi aa thleng lai. Aa thleng lai. Oh, kharuang ah khan Zakhaing Palewa kongkau le AA kongkau hi cu kei zong hi a caan ah ve ka thinphang lengmang. Kawl Mirang ho kal hal ka hlan ahcun mu nightmare timi si mu ei me ma chau chia ti khi um pa tawn. Ka man ha hin Palewa hna khi a ve ka man ha hi um i ka lung a ṭha lo ngai. Cu te cu va rak kan theithiam piak u ti kha van chim ka duh kai lawm. Si siseh vai ah na bialehmi a ṭha i a ngaih zong nuam i kan ruahnak he suimilam pakhat le cheu a tling le tlamtling ngai tiah ka ruah. Biahaltu comment in biahaltu tete hna zong nan biahalnak tete kan tenh khawh chung kan van tenh i kan tenh lomi kha tahchunhnak ah tutan nih van chim awk ṭha lomi hei ti bantuk le a biapi tuk lem lomi hei ti bantuk pumpak feeling deuh i nan halmi pakhat pahnih te hna zong kha um pah i kha bantuk te hna kha cu kan van tenh lomi zong kha um pah le ruahzia kan thiam u law si nan dihlak cungah kan alawm cun hika lungsau tein fiang cikcek tein bia rak kan ruahtu hika kan upatmi CC Vice Chairman cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. A donghnak lei ah sia nangmah nih zeitin thla a donghnak lei biadonghnak tuah na van duh na herhmi dangdang hna van um ma? A um lem lo, a siapa kai lawm mu. Elo elo siseh mah vial kha si ahcun tutan kan biaruahnak cu mah vial kha salai rak ngaitu mipi ramchung ramleng nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan dang, video dang, interview dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.